Bangladeshi Tiprasa se tabok le swnajak paisio. Chwng Tiprasa rok se tabok kheno Bangladesh ni phainai Bangladesh ni wng paisi phu. Chwng nugwi mankha Hojaigiri wngphuru ni o aphuru festival ni o chini Tripura ni CM kaisa festival o kok narwkmani ba kok samani tongo. Tiprasa rok se Bangladeshi wngkha, bo bo jara Riyang title tongnai rok. Riyang title tongnai rok kheno Bangladesh ni se agi jora o phai phu hwnwi no kok sakha. যে রিয়াং জনজাতি গোষ্ঠী এখানে দ্বিতীয় বৃহত্তম জনজাতি গোষ্ঠী হিসেবে পরিচিত এবং ত্রিপুরী জনজাতি গোষ্ঠীর পরেই এই রাজ্যে তাদের বসবাস। জানা যায় যে বর্তমানে যে বাংলাদেশের যে চট্টগ্রাম পর্বত, সেখান থেকে ওনারা অনেক আগে ত্রিপুরাতে এসেছিলেন। Omo kokno khwnawi omono nugwi nwng le bai ma tongkha. Khud nije si current bill si phaiwi tongkha Bangladesh ni. Nije si pura no phaiwi tongmani majagwi se tongo. Oroni Bangladesh ni borok se sawi tongo. Omo chini oroni hai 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 jaiti gusti hwnwi se sawi tongo. Chini elaka ni borok hwnwi se sawi tongo. Khud tini hai bo si chwng Tiprasa no si Bangladesh ni phainai hwnwi si chwngno se ulta pherwi tong ha, chwngno se berwi tong phila ha. Mane uansuknai se bo jaga o twlangani naiwi tong. Nijeni mane ami rok khila hwnkhe nijeni khino khobol ya de ba, nijeni khino khobol wani bangwi de chwng Tiprasa no Bangladesh ni phaiwi hwnwi sawi tong. Hwnkhe oro bo nai nai di si, title kaisa romwi sawi tongo. Mane tang khaini nai tong, divide khaiwi naiwi tongo. Divide and rules. Tini jodi chwng thansa thansa kok sawi tongo, oro jaga o Riyang rok se khe hwnjak ble hwnwi siring khe tongkha mane no chwng tini hai o kwmawi thang painai. Chwng kwlwgwi thang painai. Chwng jotono Tiprasa rok thansa wngwi o kokno twiwi chwng against o mangnai. Omo kok belai no chaya, omono chwngno Bangladesh ni phaio hwnwi no sawi tongmani. Thikno agini o part tongo. Chini Chittagong rok jotono agini o Tripura ni part tongo. Jephru chwng India bai ba oro jaga Ingres rok map swnamya swkango chwng Tripura ni kaisa part tongo, Kumila, Chattogram jotono chini Tripura ni part tongo hwnwi. Phiya ba omono yang ni phaibo hwnwi, Bangladesh ni phaibo hwnwi no kaisa divide and rules khaina nai tongo. Tini chwng siring khe tongkha mane no chwng omo hai khe title no twiwi tini bo thansa thansa kok samani chini kwmawi thang painai. Haino mano chwng joto Tiprasa ni bachawi no omono mangnai. Tani hwnmale tini Riyang sajak laha. Khana Jamatia bo sajak mao. Tini dino Debbarma bo sajak mao. Tini dino Koloi bo sajak mao. Tini dino Telka sajagwi mano. Tripura pha sajak mano. Omo hai khaiwi no kwbangma no chwng divide khaijagwi thangnai. Haino bo tini no ma bachanai chwng. Khe bono naiwi no chini Tiprasa neta rok le tangwi siring khe tong. Chini chwng nukha, masa no chwng nukha, khoroksa no nukha. Phiya ba kwbangma Tiprasa neta 20 jona MLA tongo, tangwi siring khe tong. Assam ni hai khe resign rwui tongo. Omo hai khe resign rwani bophuru phainai. Omo hai khe thansa wngani bophuru phainai. Omo hai khe swklwkjak swklwkjak kwlwk thang paini nai de uansugwi tong, bophuru bachanai. O manwi no chwng Tiprasa jonota rok bo, chwng civil society bo ma buchinai. Haino mano chwng neta no ma buchinai, borok khorang ma tisanai. Tei omono twiwi chwng joto civil society, somajpoti wngthung jotono chwng society khorang ma tisanai. Omo belai no chaya, belai no omo chwngno ulta khai tongmani hai wngwi tongo, chwngno swklwknani naiwi tongmani kwlaiwi tongo.